Seandainya kau appala, seandainya kau meminta sama Allah, seddi mellau doammu diterima ri Puang Allah Ta'ala, maka minta ko sama Allah satu saja, "Rabbi habli minas solihin." Ya Allah, karuniakan kami anak yang soleh dan solehah. Modal, magai, weddingi mancaji anggota dewan, tapi anggota dewan beriman. Mohon maaf, sekarang banyak anggota dewan salah gunakan amanahnya rakyat. Kalau ada bantuan dari atas 150 M, dari atas dibagi, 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 sampai di masyarakat M 150. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال أيضا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم وصدق المرسلين والحمد لله رب العالمين. Baik, kepada seluruh para alim ulama, para ustadz ustazah, para guru-guru saya, hadirin wal hadirat. Ibu-ibu sehat? Coba salawat, boleh? صلى الله على محمد، صلى الله عليه، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام. Masya Allah. يا رسول سلام، يا حبيب سلام، صلوات الله. Masya Allah. Coba ibu-ibu, ibu-ibu diam. Bapak-bapak. Monro minta kado-kado. Coba bapak-bapak. صلى الله على محمد، صلى الله عليه، صلى الله على محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول، Ya Habib salam, sholawatullah. Ah, lobe. Kita doakan yang baca salawat panjang umurnya, dimurahkan rezekinya, disembuhkan sakitnya, dilunaskan utangnya. Purai nawaja. Yakko depa wajai. Bu, seandainya bukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na degaga pejabat. Seandainya bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tidak ada masyarakat. Seandainya bukan Nabi Muhammad, na tidak ada tau sugi. Bennengnge tania Nabitta na degaga rupa tau. Bennengnge tania Nabitta degaga ase. Seandainya bukan Nabi Muhammad, degaga ulaweng. Tapi nassabari Nabitta, laulaka, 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 lama khalaqtu lafulaka. Seandainya bukan engkau ya Rasulullah, seandainya bukan engkau ya Muhammad, maka tidak ada langit, bumi beserta dengan isinya. Tapi nassabari Nabitta, disebabkan oleh Rasulullah, disebabkan oleh Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kita hadir pada siang hari ini. Maka musti peringatan Maulid, hadirki, engkaga wettutta, degaga wettutta, usahakan hadir. Mungkin bukan ki pejabat, tapi karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita laksanakan peringatan Maulidnya pada siang hari ini, maka engkaki tudang. Bayangkan Nabi Muhammad, Pak. Satu-satunya nabi yang paling sibuk nanti di akhirat kemudian. Bayangkan Nabi Muhammad, Pak. Satu-satunya rasul yang paling sibuk nanti di akhirat kemudian. Siapa yang dicari? Iga sappa Nabitta? Aina ummati? Aina ummati? Aina ummati? Idi nasappa Nabitta. Pertanyaannya, pernahkah kita rindu kepada Nabi? Pertanyaannya, pernahkah kita menangis karena mengingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nabi Muhammad rela kehabisan harta. Nabi Muhammad cappu waramparang. Nabi Muhammad dia tinggalkan keluarganya demi kita yang dicari, demi kita diperjuangkan. Karena untuk ummati, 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 umatku, umatku, umatku. Maka datang peringatan Maulid sebagai wujud pengorbanan kepada Rasulullah. Jadi aja namutojo yakko degaga embere muruntu. Betul? Ah, ndak maukah saya pergi di masjid anu, tidak ada male kudapat. Jangan mako kalau tidak ada male kudapat, yang penting datangi barakkae. Betul? Weddingi jaji degaga iruntu kue, tapi di masiji laingnge tellu embere maga. Lo mopo. Betul? Maka dimunculkan rasa kasih sayang dan perhatian kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, loki salama, mau bahagia. Makkeda Nabitta, narekko meloki naseng salama, hanya dua golongan padecengi. Aga iyaro? Yang pertama, perbaiki hubungan kepada Allah. Yang kedua, perbaiki hubunganta kepada manusia. Kamottoni matu essonniki massempajang, pulang balik ke tanah suci, Senin Kamis kita puasa sunat, neke majaki mabbali bola, bisa saja solat yang kita lakukan akan menjadi sia-sia. Engka tu rajin solat, tapi bu, pura massempajang, gosipnya jalan terus. Malessi ladde maccarita, de to kakakkoe. Niga makkeda. Koni haonronna. Maka datang peringatan Maulid bukan hanya sekedar gaya-gaya. Datang peringatan Maulid bukan hanya sekedar tello. Datang peringatan Maulid bukan hanya sekedar foto-foto, tapi muhasabah diri. Sarekkuammengngi lisuki ri pammasena Puang Allah Ta'ala, weddikki salama. Iyanaro, perjalanan yang begitu sangat panjang adalah perjalanan menuju ke akhirat. Di dunia itu begitu sangat singkat. Rata-rata naseng Nabitta 60-70 tahun mateni. Naloki lo tega musti mateki. Betul? Matanre jabatanna mate. Degaga jabatanna mate to. Tau sugi mate. Kasiasi mate. Orowane mate. Makkunrai mate. Ustaz e munripi. Iya. Iya kalau maccarama. Betul? Nah, apa yang akan menentukan? Menentukannya di akhir kehidupannya. Apakah dia meninggalnya dalam keadaan husnul khatimah? Aga tanrana ustaz namate? Di akhir kehidupannya, la ilaha illallah. Kata Nabi, "Man kana akhirul kalami la ilaha illallah." Nigi-nigi naseng mate naccappuri nasaba kalimat la ilaha illallah, maka degaga onronna sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Tappangkang mette be gampana tu ustaz loki tama di suruga. Pessani pale betta-betta lopaki mate nappa dibaca la ilaha illallah. Oh, tidak semudah itu, Besti. Betul? Maka datang peringatan Maulid sebagai muhasabah diri. Karena ujung-ujungnya kita akan menuju perjalanan yang begitu sangat panjang. Kita saja di Wakka menuju Pasar Sentral Pinrang, naik pete-pete, bayar tidak? Siaga ni makkokkoe? Oh, tidak ada pete-pete. Aga mi? Ojek, berapa kalau kita dari Wakka ke Pasar Sentral naik ojek? 20. Pertanyaannya, Ustaz, yakko tiwiki hanya 20 sebbu dari Wakka ke Pasar Sentral, weddinni ga lettu? Weddinni lettu, tapi de mulisu, magi de nagenna duie. Betul? Siaga mi pale, Ustaz, 40 pi sebbu. Pertanyaannya, kalau kita hanya bawa uang 40 ribu dari Wakka ke Pasar Sentral, bisa maki pergi, bisa maki pulang, tapi malupu kutu, apa depa pura manre. Betul? Apalagi kalau ko jokka Bulukumba. Tapi alhamdulillah, Ustaz, saya purani manre. Subhanallah. Kessinna denre anreku. Ada doangnya. Ada ayamnya. Ada tong baksonya. Disponsori Mas Dani. Tega no? Tega ko Mas Dani? Mantap. Luar biasa Mas Dani. Ternyata tau Bulukumba. Tau Bulukumba toi Mas Dani. Hebat tau. Baksonya juga enak. Alhamdulillah, anu madegaga, kopi mani. Awendo. Perjalanan begitu sangat singkat, Ustaz. Pertanyaannya, apa yang akan kita bawa untuk menuju ke hadapan selanjutnya? Kata Nabi, ketika kita diantar ke kuburan, maka tiga yang akan mengantar. Pertama, keluarga. Yang kedua, waramparang. Yang ketiga, amala. Neka lisu dua monro seddi, pulang dua tinggal satu. Apa yang pulang? Pulang keluarga, pulang anak, pulang cucu. Betapapun sayangnya cucu terhadap neneknya, ketika meninggal neneknya, tidak akan pernah bakalan menemani tidur di dalam kubur, pasti lisu di bolana. Maka sebelum disabalai anakta, disalai eppota, pagguru memenni, magai, iyantu mancaji modala. Taddampengengnga maraja, mohon maaf, saya sampaikan. Kadang ada orang tua baru merasa bangga kalau ada anaknya jadi anggota dewan. Tidak dilarang jadi anggota dewan. Kadang ada orang tua baru merasa bangga kalau ada anaknya jadi bupati. Tidak dilarang jadi bupati. Tapi bagusnya berbangga juga kalau ada anakta pintar baca Al-Quran. Mengaji denre. Sis. Weh, subhanallah. Kessi puang kalinga sadda. Apalagi nabacani tadi sama Ustadz Hamdi. Namabbarasanji na nabaca doae. Tokko bulu-bulukku, iya mana bulu-bulukku tokko mana. Subhanallah. Macawa si. Salah pikkiri. Kessi paru. Iyaro kessingenna ko appakkuro menre maneng seddi sumange'e, paddewania. Aro, paddewa silalong. Kabae, subhanallah, tokko to bulu-bulunna ya. Coba de wisseng bulu-bulu tegae. Magai turungi barakkae. Makkeda Nabitta, nigi-nigi pojika, barang siapa mencintaiku, kemudian mengirimkan kepadaku salawat, maka seakan-akan saya hadir di depannya baca salawat itu. Jadi seakan-akan Nabi Muhammad secara lahiriah mateni, secara lahiriah pakkita matau kassara deni gaga. Tapi alusu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam senantiasa hadir, apalagi diperingati maulidnya. Maka ketika selesai peringatan maulid, barakka turun. Maka ellauki, oh Puang, pabbarakkana peringatan maulidku Puang, malasaka makkokkoe, mudah-mudahan barakkana maulidku mupangedde lasaku. Oh Puang, barakkana maulidku. paulikku, siaga pulona tau mattajeng na depa kupura botting. Mudah-mudahan pura mauli bottingi magatti. Mappamula ana dara lettu janda. Ada janda? Tegai? Subhanallah. Datang peringatan Maulid pertama, didik anaknya dengan baik. Aro, makkelongi denre, nati KTP ya. Masya Allah. Maccani makkelong tampil di depan, pasti bahagia orang tuanya, Pak Camat. Hakul yakin, bahagia orang tuanya. Kenapa tampil anaknya di depan? Kenapa selalu dibina dalam bentuk agama? Maksudku saya, dena marigaga bangga kalau ada anatta jadi pejabat. Tapi mestinya lebih berbanggaki narekko engka anatta macca mangaji. Magai modala, bukan hanya di dunia, tapi sampai nanti di akhirat kemudian. Umpama ye, disuruh anatta, "Nak, lako mangaji." Na naapala bismillah, naapala surah Fatihah, na tiba masanya ajal orang tua, kurang persiapan. Ditanya dalam kubur, "Man rabbuka?" Tidak bisa dia jawab. "Man nabiyuka?" Tidak bisa dia jawab. Pada saat itu ada anaknya mengaji, dia baca bismillah. Makkutana malaikat Mungkar, "Nakir, siapa tu mengaji di dunia?" Nabilangi Nakir, "Anaknya yang kusiksa orang tuanya sekarang." Nabilang Mungkar, "Kalau begitu pale, hentikan penyiksaan, barakka anaknya pintar baca surah Al-Fatihah." Baru Al-Fatihah, berhenti penyiksaan. Bagaimana kau dihafal Al-Quran 30 juz? Subhanallah. Hebatnya tuh. Maka pertama kasih masuk anatta di TK TPA. Kalau SD. Iyaro. Makkamaja, akkamaja ko masa gratis. Ya tona iye. Pak guru toni anakna. De to panissengi alena. Akkamaja ko, karena kita kalau persoalan agama selalu memundur ke belakang. Kalau persoalan umum selalu memaju ke depan. Les matematika de waja ta 500 sebbu, 300 sebbu, de gaga menungga. Sekalina TK TPA 20 sebbu menungga 3 taung. Jadi rata-rata guru TPA makojo. Maga de gajinna. Tapi mana guru TK TPA-nya di sini? Oh, de to macommo mo. Berarti amang, kaiwang. Alhamdulillah. Kasih masuk. Ustaz, anakku sekarang mau jadi polisi, boleh jadi polisi. Yang penting pendidikan agamana yolo. Apalagi sekarang pas sudah ada jalur khusus, gratis jadi polisi, yang penting hafal Al-Quran 30 juz. Gratis jadi tentara, yang penting hafal Al-Quran 30 juz. Dokter sekarang sudah ada, pemerintah sudah baik, tinggal orang tua mau dikemanakan anaknya. Aro? Kata Ahmad bin Hambal, seandainya appalakku ri Karaeng Allah Ta'ala, bahasa Bulukumba ya ro? Bahasa konjona. Seandainya kau appala, seandainya kau meminta sama Allah, seddi mellau doammu diterima ri Puang Allah Ta'ala, maka minta ko sama Allah satu saja, "Rabbi habli minas solihin." Ya Allah, karuniakan kami anak yang soleh dan solehah. Modal, magai, weddingi mancaji anggota dewan, tapi anggota dewan beriman. Mohon maaf, sekarang banyak anggota dewan salah gunakan amanahnya rakyat. Kalau ada bantuan dari atas 150 M, dari atas dibagi, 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 sampai di masyarakat M 150. Betul? Kau salah gunakan amanah rakyat demi Allah. Semua pasti akan dimintai pertanggungjawaban nanti di akhirat kemudian. Amin. Maka cappa'na anggota dewangnge suruga, cappa pulpenna. Magai yako mattanda tangangi nacair danai untuk kemaslahatan masiji. Oh, tama ku suruga Pak Dewang. Mudah-mudahan Pak Dewan nabantui masiji. Amin ya rabbal. Jadi pertama dulu anakta. Engka to pertama pura di SD, pertama di pesantren. Engka to tomatoa, iyapa nelo pertama anakna ko bettai. Oh, Ustaz, engka anakku mabetta, alani, alani, alani. Cauka, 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 cauka. Iko lagi cau, apalagi ya. Betul? Hikmah yang kedua yang saya sampaikan, didik anakta dengan baik pendidikannya. Boleh dia jadi tentara, boleh jadi dokter, yang penting agamanya dulu kuat. Itu. Betul? Engka anakku, Ustaz. Nakal-nakal sekali. Ah, mabetta. Ah, ini. Nabilang anre gurutta, karena saya alumni As'adiyah, Pondok Pesantren As'adiyah, dibacangengngi setiap wenninna Juma. Yakko puraki massempajang mangaribi wenninna Juma, ditiupkan ubun-ubunnya. Tahu ubun-ubunnya? Iyaro ibacangi anatta narekko berumur 0 bulan sampai 10 tahun, yakko makkumiski ajana. Mangattai idi mani naseppung. Bacangan iyaro. Sebelum dibaca ero doanya, baca ke dulu surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampai selesai waladdallin, amin. Setelah baca amin, baca lagi salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sampai tiga kali. Setelah baca tiga kali, baca niro doanya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nawwar kalba auladi kama nawwarta samawati wal arda binuri syamsi. E Puang, kitajangiangngi atinna anakku, pada toha mutajanna langie nennia tanae, binuri syamsi, pappada toha tajanna mata essoe. Oh, napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Amin. Sudah dihafal? Aga biole muhafala? Mau diulangi? Accueki pale. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nawwir kalba auladi kama nawwarta samawati wal arda binuri syamsi. Ulangi. Ulangi. Tello. Coba ulangi. Allahumma nawwar kalba auladi kama nawwarta samawati wal arda binuri syamsi. Kalau belum hafal, boleh dituliskan, bisa. Mau dituliskan? Mau? Gampang, yang penting sogo ka kopi. Atau ikuti channelnya Ustadz Andi Armayadi di YouTube, Andi Armayadi Official. Jangan lupa di-subscribe, like, comment, and share. Alhamdulillah. Pertama, yang akan mengantar kita dan modal bagi orang tuanya ketika memiliki anak yang soleh dan saleha. Ketika dia sudah meninggal, mendoakan, "Allahumma ghafirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Setelah itu, apa lagi? Hartanya ditinggalkan, waramparatta disalai, bolata ditinggalkan, otota disalai, galutta, sawata, pangempatta, isalai manenni iyaro. Engkana makkeda ko apa kutu pale, de'na gaga ustaz, tidak ada tapi gunanya tu harta pale, aja siseng pale pamegai hartai. De'na marigaga. Kalau saya boleh perbanyak harta, perlu, tidak apa-apa. Cuman perlu mirisseng, iyaro hakna waramparangnge ko idi tellumi tu. Tiga ji haknya harta kepada Nabi, kepada kita. Agaro, pertama, melomi pake manre, yang kedua hanya untuk menutup aurat, yang ketiga izin disedekahkan. Tapi ancuru dua, monro seddi, aga ancuru purae dianre, messu, de'na kegunanna. Jaji selamakki sehat, anre memenni konro, coto, jalangkote. Magai, hanya harta mau dimakan. Makan yang enak-enak. Yang kedua, harta itu hanya untuk menutup aurat, membeli pakaian. Jadi ibu-ibu, elli memenni pakaian, tidak apa-apa, kasih banyak pakaianta. Masuli ustaz, pesanni, de'na genna duiku, cicilli. Sisdi. Cuman perempuan ini kalau kita berpakaian yang menutup aurat, pa biasa engkau ita pakeanna makkunrai, biasa de' nagenne, napanrasaki di ustaz e. Oh, indo e. Enna jaki malla. Tutup itu. Engka to biasa berpakaian, Pak, yang di atas turun ke bawah, yang di bawah naik ke atas, ketemu di tengah. Wuh! Idi tai marosaki, de' di tai. Ya, barang bagus. Enna aja nih. Bocor soal. Nah. Maka pekkogani pale carana ustaz nangka dosa. Maka ketika habis sholat, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," beristighfar. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Coba semuanya. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullah rabbal baraya. astaghfirullah minal khataya. Kata Rasulullah, nigi-nigi tau pura massempajang nabaca ro denre wekka tellu, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, maka dosa-dosanya 1 tahun yang lalu nennia dosa-dosanya 1 tahun yang akan datang naddampengi manenni Puang Allah Ta'ala kuritu. Amin ya rabbal. Tappangka makkeda, "Ustaz, malampe ladde denre," poncoki, "Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih." Engkasi makkeda, "Ustaz, malampe mopi," poncokisi, "Astaghfirullahal azim." Engkasi makkeda, "Ustaz, malampe mopi," poncokisi, "Astaghfirullah." Engkasi makkeda, "Ustaz, malampe mopi," wedding mogaro astaga. Degaga bettuanna iyaro. Nangka astaga. Artinya, degaga patterui astaghfirullah, takkalupaka, astaghfirullah hilapka, astaghfirullah wallupai, iyaro dibaca, aja nastaga. Engka to wita sala-sala natamba-tambai topa aga nabaca astaga naga. Nengka. Beristighfar. Harta, kata Nabi, hanya untuk dipakai makan. Kedua, hanya untuk menutup aurat. Hancur semua, pakaian robek, satu yang akan tinggal. Yang pernah kita sedekahkan di jalan Allah. Aro, assidekkaki, narapi uleng mauli. Makkeda anre gurutta, bennengnge, narapi uleng mauli. Na de siseng gaga wedding massidekkang, de siseng magaga wedding mabbereang, maka alako golla sisinru, ambil ko gula satu sendok, namualangngi bere-bere, insya Allah mancajini tu passidekka maloppo ri olona Puang Allah Ta'ala, barakka'na mauli'e. Ini tello kita bawa pasti berkorban, betul? Maka di peringatan Maulid ada tello, ada tello. Peringatan Maulid ada sokko. Tegai sokko e? Diawai. Di peringatan Maulid pasti ada pohon pisang. Mana pisangnya? Ah, cappu. Mana selesai baca ya. Memang diga cau ka manangi, matikka ka manangi, yalena romo. Ah, cappu ni tello. Tidak apa-apa habis di luar, yang penting di dalam jangan habis. Paya tosi tu majjallo. Oh, penceramah. Wah, indo. Engka metto kina. Alhamdulillah. Assidekkaki, narapi lo mauli assidekkaki, ambil telur, kasih panitia, ambil telur, kasih panitia, pabarakkana. Magai bisa jadi tolak bala iyaro passidekkae. Ustaz, kemampuanku hanya 2000, pesanni. Iyana tolak 2000 e. 2000, 2000, 2000, de na metta mancaji 5000. 5000, 5000, 5000, de na metta menre mancaji 10.000. Magai, sedekah itu bukan banyaknya, tapi kebiasaan kita untuk memberi. Pangka metto tau, Pak, namo 2000, terasa berat, kikir gellang pagujang batang. De siseng lo cippe. Saya mau tutup dengan kisah ini. Kisahnya Nabi Ibrahim alaihissalam. Itu, Pak, sedekah sekecil apapun bisa jadi tolak bala. Suatu ketika Nabi Ibrahim alaihissalam, Pak, didatangi tamu tak diundang. Didatangi tamu tak diundang. Bukan, didatangi seorang pemuda datang ke rumahnya Nabi Ibrahim. "Assalamualaikum Ibrahim." "Waalaikumsalam." "Ye, saya ini seorang pemuda." "Ya, magaki, Nak?" "Insya Allah, nako degaga halangan minggu depan saya mau menikah. Loka botting minggu depan." Jadi pekkogani pale carana, bilang, "Mau ka undang ki Ibrahim, datang ki di pestaku, supaya bisa ki hadir doakan saya." Berkata Ibrahim, "Tajeng yolo uliat agendaku." Wah, dilihat agendanya, oh, aman, kosong. Alhamdulillah. Maka datang Ibrahim berkata, "Tunggu kulihat agenda." Naita agendana, oh, kosong minggu depan. Insya Allah, yakko degaga halangan saya datang ke pestamu, Nak. Pergi tu pemuda. De namaitta lisuna ro anak muda, datang lagi tamu tak diundang kepada Ibrahim. Berkata kepada Ibrahim, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ibrahim, saya tamuta." "Na tidak pernah ki baku janji." Bilang, "Cocok mi, saya tamu tak diundang." "Niga idi?" "Saya bukan manusia." "Niga pale?" "Saya malaikat." "Malaikat niga?" "Malaikat Israil." Po, langsung maseleng Ibrahim. "Bara lona mate?" Berkata malaikat Israil, "Tidak, hanya ingin menyampaikan kabar kepadamu." "Apa kabarnya Ibrahim? Apa kabarnya Israil?" Bilang, "Semoga anak muda denre yang datangiki." "Oh, engka denre anak muda? Menurut kabarnya lo botting minggu depan. Insya Allah, ko dega halangan saya hadir di pestanya." Berkata, "Cocok mi Ibrahim. Menurut catatan manusia, minggu depan melo botting, tapi ternyata catatan Allah, besok tiba masa ajalnya. Baik. Malese leng Ibrahim, kasi, na depa napura botting, makkeda Israel, niga suro terlambat botting. Jadi bahaya tu nakku ka depa napura botting koe. Masih ada belum botting koe? Botting ko magatti. Di sini cewek-cewek, pengantin lah. Berkata malaikat Israil, "Bisakah ditunda? Apa loni tu botting minggu depan?" Berkata malaikat Israil, "Kalau keinginan manusia boleh, tapi ini kehendak Allah. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Jikalau ajal tiba seseorang, maka tidak bisa diundur dan tidak bisa dimajukan. Berkata malaikat Israil, "Kalau perintah Allah, sami'na wa ata'na, saya mendengarkan dan menaati, silakan laksanakan." Pergi malaikat Israil. Ditunggu sampai besok jam 12 siang, degaga pengumuman. Ditunggu sampai sore, degaga to mate. Ditunggu 2 hari kemudian, tidak ada ambulans lewat. 1 minggu jadi pemuda ini menikah. Datang Ibrahim, salama, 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 salama. Barakallah, barakallah, barakallah. Dalam hatinya berkata, di mulutnya berkata salama, dalam hatinya mage na de pura botting, de na mate ye. Nah, menurut catatannya Israil, mate. Pulang Ibrahim. Sampai 1 tahun, depa na mate-mate. 2 tahun punya garis keturunan. Sampai 60 tahun baru menghembuskan nafas terakhir. Setelah meninggal 60 tahun, Nabi Ibrahim ketemu kembali dengan malaikat Israil. Berkata kepada malaikat Israil, "Malaikat Israil, pabbelleangko." Manengka? Muisseng moga baru-baru denre ro mate? Oh, ya, ya. Itu yang datangi ka 60 tahun yang lalu yang katakan, katanya mau besok mau menikah. Tapi ternyata sampai 60 tahun baru menghembuskan nafas terakhir. Berkata malaikat Israil, "Cocok mi, tunggu dulu, ada kronologi kejadian." Ini mi namanya cek and recheck. Jadi jangko korban dirimu gara-gara paggosip. Wuh, mega ladde korban parumah tangga karena gara-gara gosip tetangganya. Betul? Cek and recheck dulu. Bahasa agamanya tabayyun, bahasa gaulnya cek and recheck. Berkata malaikat Israil, "Kujelaskan ko Ibrahim. Ketika iya tu anak mudae wettuna lisu pole ri bolamu, biasa 60 tahun yang lalu. Iyaro anak mudae kasi runtui nenek-nenek. Na iyaro nenek-nenek e malupui. Timbul masa ibanya. Timbul masa kasiangnya. Maka ini anak muda belli roti, melliwi roti seddi. Nasaba alena malupu to mallaleng. Nabage dua iyaro rotie, nalangi lapong nenek cipoto, sia juga ambil sepotong. Tapi apa yang terjadi sebelum nenek-nenek ini mengambil itu roti, dia bermunajat di hadapan Allah. "Ya Allah, barakkana sedekahnya pemuda ini dengan sepotong roti. Mudah-mudahan Engkau panjangkan umurnya." Alhamdulillah, dicatat oleh malaikat 60 tahun tertunda ajalnya gara-gara sepotong roti. Baru sepotong roti tertunda ajalnya sampai 60 tahun. Bagaimana kalau sumbang ko semeng 50 sa? Pak Dewang. Alhamdulillah. Apa kebutuhannya ini masjid, Pak Ketua? Tegana Pak Ketua? Pak Ketua, Pak Doktor, apa kebutuhannya ini masjid? Besi, aga lagi? Semeng, siaga sa semeng? 10, 1000 sa, baik, kita open donasi, Pak Dewang yolo. Lomopo. Alhamdulillah. Kita doakan Pak Dewan, mudah-mudahan naik lagi ke depannya. Mudah-mudahan Pak Dewan sehat, panjang umur. Amin. Siaga sa? 50, 5 sa. 50 sa. Catai. Catat panitia. Gattiko. Nallupai ammani Pak Dewang. Siapa lagi? 50. Ini Puang, ini Puang. Siaga, tegai. Berapa kita, Pak Camat? 50, maka 100. Catai. Di atas nama. Siapa lagi? Mewakili Pak Camat, ini dia siaga? Lima, tellu. Hah? Lima, lima. Mewakili Pak Camat. Jadi siaga ni 100 ni lima. Iga pi? Cata manengi magatti aro nallupai ammani. Iga pi? Belakang, belakang, belakang. Perempuan, perempuannya. Namo cipolo je. Ndak apa-apa, sebut saja berapa kita. Satu. Lima, lima. Ah, Ibu Haji, lima. Jadi siaga ni? Ah, ronnae 50, ini 50, Pak Camat 100 ni 20. Ah, 120, maga lo mau baca. Ah, Pak KUA, mana mi? Basnas, Basnas, Puang. 50. Ah, Pak Palawa 10. Pak Basnas. 50 juga. Subhanallah, barakka, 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 barakka. Barakka, barakka, barakka. Aga. Ye, calon anggota dewan. Tabe. Ah, 50 tadi. Siapa namata, Ndi? Pak Rijal. Indo. Subhanallah. Oke, baik, Pak Rijal. 50 juga. Ah, Basnas 50 juga. Pak Camat denre lima. Siaga pi lima? Iga pi? Dena wissengi. Ini, Puang. Puskesmas. Ah, kepala puskesmas. 10 tadampalie. Siaga ni? Nah. Ini, Puang. Iya, maccarama iye. Sembarang to iye. Nah, iya provokator. Itu mi tugasku diundang ke Kebulu dari sini. Betul tidak? Iya sih. Iya, lagi nang bangun pesantren. Hah, siapa lagi ibu-ibu? Apa? Oh, sudah tadi. Ini, Puang, berapa? Ya. Kalau saya sebut 200, percaya ki. Kalau saya sebut 200, di mana tugasta kita? Hah? Kalau saya sebut 200 SMS, tersinggung Pak Dewan. Tepuk tangan ki dulu. Tepuk tangan ki. Kami tugasnya provokator. Tapi insya Allah bangunanku juga hampir sudah 2 M selesai. Tidak ada mustahil bagi Allah kalau Allah punya mau. Betul? Kecil itu Masjid Bugis Wakka, kecil bagi Allah. Tidak ada mustahil bagi Allah kalau Allah punya mau. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Jika Allah punya mau, cukup Allah katakan kun fayakun, jadi maka jadilah. Cuman Allah mau lihat mana reaksimu ketika agama kita mau tolang. Allah mau lihat siapa bersungguh bantu agamanya Allah. Itu mau lihat kesungguhan ta Allah. Mudah bagi Allah kalau Allah punya mau. Mana reaksinya Pak Dewan? Mana reaksinya Pak Camat? Mana reaksinya Pak Dusun? Mana reaksinya Pak Desa? Supaya kita berkemajuan. Tidak mungkin orang Bulukumba mau bangun di Buluakka ini kalau bukan orang Wakka sendiri mau bangun. Tepuk tangan. Hah, tette siaga ni Pak Poso ka. Hadirin wal hadirat, sidang jamaah, pokoknya lebih ni 100. Pokoknya insya Allah dilanjutkan kembali. Banyak sekali, Pak, hikmah yang bisa kita petik. Dengan peringatan Maulid wajar, dengan cinta kita kepada Nabi. Peringatan Maulid banyak untuk sedekah. Peringatan Maulid adalah wujud cinta kepada Nabi. Narapi wettunna, Pak, calaleta matu dalam kuburu. Narapi wettunna, Pak, kita akan menangis nanti dalam kubur. Narapi wettunna, Pak, kita akan didatangi oleh dua malaikat namanya Mungkar wa Nakir. Dia akan bertanya, "Man rabbuka, siapa Tuhanmu?" Dia akan bertanya, "Man nabiyuka, siapa nabimu?" Yang jawab bukan lisan, yang jawab bukan mulut. Yang jawab, "Ayyukum ahsanu amala." Adalah orang-orang yang senantiasa berlomba dan berlomba dalam kebaikan. Tidak mungkin yang akan mampu menjawab adalah lisan, karena dia tidak akan bisa berbicara. Maka menangis air mata hari ini karena kesungguhan mencintai Nabi dan Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai penolong. Mudah-mudahan Allah berkahi. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Telah Kuciptakan kehidupan dan kematian itu liyabluwakum, hanyalah ujian bagimu. Siapa yang terbaik? Ayyukum ahsanu amala, adalah orang-orang senantiasa berlomba dan berlomba dalam kebaikan. Mudah-mudahan kita istiqamah. Terima kasih, Pak Dewan, atas waktunya, Pak Camat, Pak KUA, Pak Desa, seluruh warga dan seluruh masyarakat Desa Wakka. Mudah-mudahan insya Allah diberkahi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya datang bukan untuk menggurui, karena saya bukan ulama dan kiai. Hanya datang untuk memberikan motivasi. Mudah-mudahan motivasi itu membawa kita lebih istiqamah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira itu yang saya sampaikan. Lain waktu kita akan lanjut, kalau masih mau ka diundang. Kalau tidak, jangan. Mudah-mudahan ada berkah. Saya pribadi, Andi Armayadi Al-Ghifari, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kalau ada kekurangan, pasti ada. Kalaupun ada baik, itu semua dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wabillahi taufik wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.